Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine, puisque l'artiste de cette semaine reçoit un personnage, quelqu'un que vous connaissez bien, avèk li la poin chichi, parske avèk li la vérité sa li di. Oui, li la pa pèr. Ouais, zot i koné ali parske kan li fé sé sèn la, li ranpli la sèn a droit, a gosh. Li koné la sèn par kèr. É li lé la dopi tèlman d'ané ke nou pouré mèm apèl ali in dinozor de la shanson rényonèz. Oui, parske zot i koné, défoi li na dé locks, défoi li kashèt. É zordi li lé pa kashèt parske zordi li lé avèk nou isi sur Kanal Austral. Li apèl Gérard Langer du groupe Racine des Îles. Sé sa, Gérard ? Oui, oui, sa mèm, oui. Ou la vi koman ma la bros out tablo la tout de suit la, konmsa. Ah, mé poin pinso pourtan, hein. Ah, mé poin pinso, hein. Oui, oui, oui. Voilà, Gérard Langer du groupe Racine des Îles. Kan mi di ke tout La Rényon i koné aou, ke ou lé prèsk in dinozor de la shanson rényonèz, lé pa méshan, hein. Oui. Mé sé vré ke isi ou lé in moniman, on va dir. Di. Oui, mi di, non, moin, mi di. Ah oui, i di, apré, néna d'moun osi i di, tu vois. É moin mèm, pèrsonèlman, bon, sa, mon, in kalité amoin, la modès, mi modès, moin, konpran. Pou fé lès demoun di ke moin mèm, mi sa di, koi. Hein, si ou lé l'artiste de cette semaine la, sé parske lé tèlman rar k'ou vien shé nou, ou vien shé nou in foi tou lé 3 an. Parske la dèrnièr foi ou la pas shé nou la, lavé ant 3 é 4 an déza de sela. Ouais, na 3 an égzaktoman, 3 an, ouais. Nou té ankor de lot koté laba, ou lé pasé avèk out group, hein, shanté avèk nou. La, zordi, ou lé tousèl, hein, mé madam la, li laba, talèr, ou va di anou sé ki, mé nou va fé in ti morso talèr ansanm tou lé dé, konmsa. Mé avan tou, hein, Gérard Langer, néna in pé d'moun i koné aou, néna bonpé, mé pou sak i koné pa ou, i égzis pa, hein, mé pou sak i koné pa ou, hein, aou sé in shantèr de reggae, de seggae, de séga. Plis reggae, séga. Anfin, plis séga é reggae. Séga é reggae. É reggae, oui, oui, oui. Ouais. É dan out bann mizik, é bin, nou na linprésion toultan ke ou anvi fé pas in mésaz. Oui, bin, i fo sa, i fo sa, parske mi di, koman, demoun na tandans a oublié. Mé moin mèm, pèrsonèlman, bon, mi oubli pa ousa mi sort, koi. Mi oubli pa. Mi di, moin, mi yèm shanté, mi di, mi shant pa pou moin. Hein ? Mi shant, sé plis pou fé plézir demoun i yèm ékout la mizik La Rényon, i yèm ékout Racine des Îles, épi, parske a shak foi, demoun i ashèt mon lazer, mon CD, i téléfone amoin, té, Gérard, ah, té, bin oui, i fé plézir, koi, i fé plézir, é sa, i fé amoin sho o kèr osi. Ouais, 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 hein. Dopi konbien d'tan dan la mizik la ? Té, la, sèt ané, sèt ané, la 25 an, la. 25 an dan la mizik, hein. Avèk in out bann promié morso k'ou la sorti, ke la marshé, ke dan zorèy tout demoun la, sé kèl morso ? Apré, bon, néna plizièr, néna plizièr. Mé mi di konmsa, demoun la bien konèt amoin mèm. Anfin, ma konèt amoin, koman la fé Matilda, fé atansion le sida la. Ouais, ouais. Hein, tu vois, la, sété lépok vréman, té anparl bokou, bokou, bokou. Mé dayèr, mi di koman, é shak foi, banna fé in, koman dir, in zourné Sidaksion, mé koman zamé invit amoin, bon, koman La zamé invit aou, alor ke sé ou la fé le morso sur le sida, le morso, hein. Bin, i fé k'apré, é apré, mi di koman la, i rant pa le mal par le mal, tousa, mé sak la bien fé déklansh le sistèm Racine des Îles mèm, sété Moin lé la mèm, koi. Dakor. Dayèr, ziska zordi, kan ou sava in festin, ou gingn pa sort dan se festin-la san fé morso Moin lé la mèm. San sort morso Moin lé la mèm. Bonpé Rényoné, ouais, bonpé Rényoné la rotrouv azot dedan, vréman. É Moin lé la mèm, moin la zamé tro konpri, sé koi ? Sé in séga, sé in reggae ? Sé in séga, sé in séga, mé solman sé séga aranzé a ma sos, koman ou koné, moin lé otodidak, moin. Hein ? É bon, moin, mizisien dayèr, i demann azot, i poz azot la késtion, koman mi fé pou konpozé. Tu vois, mé sa, sé in fason mi gingn pa èspliké, manièr mi gingn pa èspliké non pli. Sé in don ke ou la gagné, ke lé aou, lé prop aou, sa. Mi koné pa si sé in don, mé moin mèm, mi gingn pa èspliké, koi. Hein ? Ouais, ouais. Moin, mizisien, pou atann tout la parti lékol de mizik, néna sèrtin lé profésèr, tousa. Mé banna i èm bien ma mélodi, tu vois. Pétèt si mi té zoué la mizik vréman, moin té koné, mi sa fé solfèz, lékol, tousa. Mé noré pa donn in mélodi konm an se moman mi lé kapab de doné, koi. Ouais, ouais, ouais. Bin. Hein, parske aou, la mizik, mèm si o ka ou lé pa mizisien, ou zoué pa d'in instriman partikilié, hein, in ti pé gitar, pétèt, tazantan ? Non, mi toush in ti pé klavié. In ti pé klavié. Mé solman, moin lé pa mizisien. Mi gingn konpozé si mon klavié, mé moin lé pa mizisien. Mé an tou ka, une chose est sûre, c'est que out voi solman, sé in mizik ali tousèl. Hein ? Bin, mèrsi, mèrsi. É avèk sa, ou la fé pa mal de shoz, pa mal de morso, dé albom. Konbien d'albom déza ? Té, la, i fé amoin 19èm, la. 19èm albom. Avèk sèl-la ? Avèk sèl-la, oui. Sa, sé pa le 20e, non ? Non, non, pou le 20e, la fé in gran fèt. Hein ? Racine des Îles. É Racine des Îles, ladan la, hein, ou konm i di konmsa, k'ou la pa pèr, talèr la, dan mon introdiksion, de dir k'ou la pa froi o zié, ouais, ou na k'in afèr pou di, ou di. É mèm, ou lé in dé promié a avoir fé out CD é a mèt aou dèrièr lé baro. Ou mèm. Ben oui, ben, mé non, sé... Mé le kadna la pa rogardé si té ouvèr ou fèrmé, hein. Voilà. Mé mi di la vérité, na sèl koulèr, mé mi di, koman, bon. Mi voi pa mal la fas, koi. Ouais, ouais. Sèt album k'ou vien de sortir, 19e album, i apèl Renaissance. Renaissance, ouais. Renaissance, poukoi ? Parske avèk Racine des Îles, Gérald Langer, sé in nouvèl renésans, i repar, oubien sinon, parske mi di, konmsa, ma la pèrd, ouais, ma la pèrd in pé le fil, in pé, mi di, sak i di, la mizik, ma pèrd in pé le fil. Ouais. Ben la, mi di, avèk sa, mi pans ke, bon, ma rofé antann mon koulèr mizikal atravèr La Rényon, koi. Ouais, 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 hein. In sink tit, fé avèk Oasis, hein. Ou la touzour été fidèl ? Non, la, mi si bien signalé ke la-dsi, sé l'Oasis la, ma la, koman di sa, ma présé avèk l'Oasis. Dakor. Hein, mé sé Def Prod la fé le CD. Dakor. É sé Sakouya, Eric, sé Eric Sakouya, lakonpagn, la fé le son dèrièr, ouais. Dakor, hein. Le sorti na konbien de tan pou le CD ? Ah, ben la, na 3 moi, voilà. 3 moi, à peu près, hein. Oui, oui. Dakor, hein. Avèk dé troi morso. É néna in morso ki apèl, la osi, ou la pa tro froi o zié, i apèl L'effet. Sé l'effet de koi ? Sé pa lé zéfé ke Richard néna laba, ke li mèt dési son bann kaméra, oubien dési son laba, la, hein. Sé in éfé plis natirèl, oubien ? Sé dir l'effet kan, bon, moin, mi di konmsa, l'effet, mi di, lé gars, de tout fason, la, nou tout lé lib, hein, si la tèr la, la vi néna in sèl mèm, konpran la. Zordi, bon, ou boir in kou, néna i fim, néna lafèr, mé mi di, bon, alé pa dékoné, koi. Hein, mé pran sèrtin vil, na bann jenn, mi di, ou fine mèt l'effet, ben, i sa atak demoun. É OK, avan mèm, moin lé né na lontan, bon, sa pa di moin la, mé té aprann sa. Sé fason, mi di, ou la pi rèspé pou in gramoun, tousa, bann trin konmsa, tu vois. Mé konm la, moin na tandans a boir dé troi kou, é apré, bien sa, mèt zot simik ou koi ke se soi, mé apré, sa dékoné, koi. Mé mi di, la vi pa fé konmsa, la vi na in sèl mèm, mi di, viv ali bien trankilman, konm i di, koi, ouais. Dan se morso, L'effet la, sé in mésaz ke ou pas. Voilà, mi di, kan l'effet i mont, alé pa dékoné, apré isi. Tout le moun lé lib mèt son l'effet si li la anvi. Bien sûr, parske, mi di, défoi, avèk modérasion, bien antandu, voilà, néna moun san l'effet, i gingn bien amizé, mé néna moun, fo zot in ti zafèr, fo zot èt dan la joi, tu vois. Ouais. Mé apré, kan i dépas tro, apré, i dékone, bon. Ouais, ouais. La vi pa fé konmsa. La vi, ouais, ouais. Konm nou di touzour shé nou isi a la télé, ke l'abus d'alcool est dangereux pour la santé. Oui, oui. La consommer avec modération. Modération, oui. É kan i voi ke l'effet i mont, é ben, rant zot kaz, alé dormi. Voilà, voilà, sé sa, hein. Ouais, ouais. É ben, sak nou fé, sé ke moin, mi pran gitar, té laba, ou rès a kou d'mikro, épi nou fé le morso. Alé, bon, voilà. Sé, koman sa pé dir sa ? Sé koi ? Sé in ti séga mèm sa, ou ? Séga, séga, oui. Séga, mé sa va vit, hein. Voilà, séga, sa va vit, hein. Voilà, ouais. Mé bon, ben, nou fé sa, apré nou revien tout de suite. Lé bon ? Bon, lé bon, pa de sousi. Alé, à tout de suite, alor. Wa mé kèl kalité l'effet sa, la pa fé dékone aou. Wa mé kèl kalité l'effet sa, té ni api dési zenou. Wa mé kèl kalité l'effet sa, i anvoy aou carjacking demoun. Wa mé kèl kalité l'effet sa, an tout ka ou tap si doudou. Té, kèl kalité l'effet sa, é la pa fé dékone aou. Té, wa mé kèl kalité l'effet sa, ou té ni api dési zenou. Wa mé kèl kalité l'effet sa, i anvoy aou carjacking demoun. Wa mé kèl kalité l'effet sa, an tout ka ou tap si doudou. Moin mi di lé gars, mèt l'effet, kan li la monté, i fo gingn kontrolé. Parske lo rom dan la tèt, ou la mèt an plis, fé mont tonbé bèt. Sé li mèt aou dan la joi, mé souvan défoi ou dor dan la pli joi. Moin mi di lé bèl mèt l'effet, kan li la monté, i fo gingn kontrolé. Dé troi dalou dan koko, toi né viré, mé até mèm Rambo. Sé li mèt aou dan la joi, Ou devien pli kon dan la min la loi. Eh, pa mèt kalité lé fé sa. É la propriété konn anou. Di, pa mèt kalité lé fé sa. Nou teni api dési zenou. Pa mèt kalité lé fé sa. I anvoy aou carjacking demoun. Pa mèt kalité lé fé sa. Bon, an tout ka, zot tap si doudou. Mé banna, kalité lé fé sa. É la propriété konn anou. Ti. Pa mèt kalité lé fé sa. Nou teni api dési zenou. Pa mèt kalité lé fé sa. I anvoy anou carjacking demoun. Pa mèt kalité lé fé sa. Kan nou rann nout kaz, nou tap dési doudou. Ében, nou rovoila, nou rovoila apré se morso, Léfé, in, Léfé, in, sé léfé, lé pa forséman in éfé péi, sé in éfé in pé mondial, puiske dan le monn antié, tout le moun i boir in ti pé d'alkol, in. Partou, oui, partou. Mé apré, na sat i gingn bien boir, sat i boir avèk modérasion, épi sat i boir avèk moin de modérasion, in. É sa i kré bonpé de déga sur la santé dé pèrsone, sur la santé dé zot osi, parske nou na bonpé i fé in ti pé konm i apèl in kolatéral, sétadir ke i fé in aksidan avèk son loto alor ke li lé sou, apré li sa bat avèk in ot ki di li té normal, li té a jen dan son loto. É ansuit, sé li ki rotrouv ali an fotèy roulan, in. Tout sé problèm-la lié a lalkol, lé inportan. É lé inportan osi dé jan konm ou ki shant an fézan pasé in mésaz konmsa, parske lé pli fasil d'antann aou, de konprann out mésaz ke si in moun i sava di dan la télé, la radio, konmsa, atann marmay, fo pa boir, fo pa boir, pèrsone i ékout pa li. Par kont la, i ékout in mizik. Non, mé moin, mé mi di konmsa, amoin, mi di, mi shant sa, konm mi di, amoin, si mi boir, mi boir, mi té boir in kou, mi boir in kou, konpran la. In, fini ariv amoin osi, mèm problèm koman, bon, mi di, zordi, bon, mi mord dan mon dé doi. Mé, konpran la. Mé mi di, mi di, mi fé pas mésaz, koi, mi di, lé gars, bon, voilà, voilà, parske la fine pas dedan. Tu vois, mé pi a tourn dedan, konm i di. Ouais, ouais. Tu vois. Mé mi di, la vi i kontinié, nou éséy avansé dousman, dousman, konm i di. La osi, out ékspérians in ti pé pou alé montr in ti pé lé zot sak i fo pa fèr, in. In, sé moin té ozé, in, mèt aou dèrièr dé baro, in, dopi la dézièm foi. Mi di aou sa dopi talèr la, in, romarké, in. Oui, oui. In, ozé mèt, non, sé in désin, sa, in ? Oui, sé in désin. Non, parske kan ou la arivé talèr la, kan ma di konmsa, koman sa se fé déor de lalbom konmsa, ou lé dèrièr lé baro, sa la, i oi, in. Ében, ou la di amoin konmsa, sé parske ou la pas dedan. Oui, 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 oui. Non, mé kash pa dir, mi di, de tout fason, mi di, konm i di, la prizon pa fé pou lé shien. La prizon pa fé pou lé shien. Voilà, ouais, ouais, voilà, ouais, voilà. Dakor, alé, bon, alor, OK, Renaissance, l'album de Gérard Langer, de Racine des Îles. Racine des Îles, un mot qui sonne dans les oreilles des créoles depuis plus de 25 ans déjà. Oui, hein, oui. 25 ans déjà. Avèk ankor dé projé ke ou sa fé konmsa. Non, non, moin mi di aou la, pèrsonèlman, déza, mi di aou, fé vann le CD, oui, fé, déza, fé viv ali in pé é tout, fé viv in pé le CD, épi on va voir lé sèn, si i ariv, ouais, ouais, on va voir lé sèn. Parske mi di aou, koman, bon, 20 zour, moin la fé lé 20 an de Racine des Îles, o téat. É na, ta moun la di amoin konmsa, Gérard, parske moin la fé 10 an, é apré moin la fé 20 an. Na bonpé la di amoin konmsa, é, Gérard, atann pi 10 an pou rofé in ot téat, koi. É sa i mark in pé le kou avan lé 10 an, koi. Mèm dir pétèt la, mé éséy pétèt la, avèk le 25 an de Racine des Îles, alor, hein. Voilà, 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 hein. É donk, in album de sink tit. Sink tit, ouais. Toujour avèk lé locks, parske défoi ou kashèt in pé, mé la toujour désou. Lé locks, toujour la. Lé pti. Lé pti. Lé pti, ouais. Lé pti, hein. Parske lé sèt té gran, ma dépozé pou lavé. Parske kan sété lé Racine des Îles, si lavé poin son locks, parske racine an anglé, sé di, lé locks, sé dé rasine, hein, voilà, sé la rasine, hein. Voilà, voilà. Hein, é sé vré ke sur limaz ke lé la, ou la koup out shové. Oui, oui, oui. É lé difisil de kroir ke in moun konm ou san locks, mé bon, i pé arivé. Non, mé apré, une renaissance, sé l'album. Le talan, konm i di, lé gars i di, bon, la pa pèrd, la pèrd shové, mé dir, konm i di, ouais, mon shové la été koupé. Mé le talan té pa dan le shové. Si mi di aou konmsa, té koup amoin in bra, té pous pi. Hein. Rasanm amoin, OK, mi mor. Mé shové i pous, konm i di, ben, voilà, voilà. Shové i pous. An tou ka, mèrsi bien. Ben, nou fini sur in klip i apèl I fé rien. I fé rien. Lé bon, alor. É koman i fé pou zoinn aou ? Si néna moun la bezoin aou. Ben, si néna moun la bezoin amoin, konm la, mi di, an plin périod la kominion, bon, batèm, mariaz, la, si zot la bezoin amoin, la, moin néna in niméro de téléfone. Oui. Sé 06 92 80 61 61. Dakor, alor Richard la ékri la, la. Hein ? Ah. Ok. Super, la, lé la. Hein ? Dakor. An vèr, le vèr, zone, rouz lé touzour la ? Touzour, oui. Touzour la, hein, vèr, zone, rouz, d'ayèr, i retrouv partou dan tout bann albom, sa. Voilà, voilà, voilà. 19e albom, 19e albom. Voilà. Ankor dan lé bak aktièlman, parske de tout fason, na 3 moi solman li la sorti. Parske 3 moi, mi di konmsa, ma la komandé in tiraz promié kou, la parti an 2 semèn. Ah bon ? Apré, sinon la, ma pran in pé le tan pou rekomand in afèr, mé la, in tiraz fine arivé la, lé bon, trankil. Dakor, alor, dakor. É i retrouv partou dan lé bak, sa ? Oui, partou dan lé bak. Dakor, alor. Ok. Mèm moin, mi pas in pé, mi di, mi vann in pé osi, mi di konmsa, bon. Ou na touzour bann fan, lé pa la. Voilà, voilà. Na moun, i vé absoliman ke, afèr konmsa, gingn in ti dédikas, na touzour i demann amoin, i téléfone amoin, voilà, voilà, voilà. Ouais, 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 ok, alor. Mé la, i di, moin, sa pas dan lé magazin, moin, mé acheté koi, voilà. Dakor, alor, ok, ben, ékout, hein, épi apré, ben, nou retrouv in proshèn foi. Ou koné shomin mintnan ? Bon, nou koné shomin, Jean-Claude. Lé bon, alor, ok. Mèrsi bokou. Ok. Épi tout bann demoun i gard anou la télé, ben, pas bien, trankilos. Dakor, mèrsi. É nou osi, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine. Alé, à bientôt.